Al sak ming loy ang athang al sak mel ang el yang sole sole alo kalso aron hoy meke ito na valaluhay ito na valalu ito na valalu ito na valaluhay amit the bialan naratung zon bana moy mangeba samdum buwan say moy thwal to kenaron fengle taso ito na valaluhay ito na valalu ito na valalu ito na valaluhay itay freaky malamu zon bana moy mangesoy selbo tui leo korne ipen kwal set chuan lumiti oy ito na valaluhay ito na valalu ito na valalu ito na valaluhay Sit chuan lumiti oi ito na valaluhay ito na valalu ito na valalu ito na valaluhay ito na valalu ito na hello me Chakima valaluhay thu in sa tak tak hi chumo lengilu hi hai donin ka sia mo kai chuan i o hi company sil pekang deuh thap phinia tai thakhom me o hi in se tang chat me tro abai tanan te sa pho chuan abai tanai an ti thina hetiang hi o hian amman hina ema amer hian em ani o hian amaro chu kan tilenga nizan ai chuan ihlat han le izai dan ai nek rem dan en chuan nizan ai chuan tlem chuan atlem deu tivel ti ani Chakima smooth le zai chin khop mai heta niam le sang alak lo lai khoi lai po hen valut dik chat zel mai izai hi hei ong nget deu nei sik soi thiam lutuk kati mai nang ma hi mo tin ni china khan comment pakhata khan kalo soya o han thuk veng ang chia te po ha kalo tia chuta chon zain hi ka sitlang lutuk min lo sithiam del kerup me chuanin chuanin izaya cha izaya ngeta chuanin kalong halel deu bok pakha chu zaina hetlema hanin soina deu chi ang han feel deu turang chi mo atop lama ran ti harle zak maya kha i o varieties ya le eng poi sala iran ti chat zel mai hian ka ria ine sorry in ka ria izai chale peke hello me chu deuh hmel hian Chakima hi ron zei hoi thei viau me mo ma hai an ding tang vel an ron ti vel kha chu TV zong zong en lo phur viau in ka ringa muno wan ti viau chen ka ringa
izai shima chuan nizana nga ka soi to angin idu kha ithunun ne ni I o hi top mai na chuanin keima chuan engoro ka soi lo zo kang izai cha angai nom zanin hello me Zao ang hong ti dan kan iti tiang. Oh, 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 Ati kem. oh, oh, dik asial khop mai.